Wah, kely zako migagy. Grave za Kristo tanito. Nagnafahafa. Ary varantsika kako masilana. Tsy raha tsy haiko zala razoagna vola. Tsisy vola ke. Tsy mbo ino kihevitra tony ihany na ny hoan'ny rivako ny raha. Saramboana ankora izy tony ihany. Toeny viny bonde boboka andalina sy mbo mita ifidra ingany. Nahoanko mahita position-draha anandalana ny tegna signalé fô. Tozala tsy evitagna azy tony ihany ko hidina rano lagna fô. Zany tsy tignesina ny marandraigny Nanzany. Fa za indriky kotrokotry raha amin'ny ordinateur malao fô tsahana misy programme fô. Avy tsika mahita position ary mama tsy raha nentina nandefa vola avy tanagna avy agny. Ikola vola ty lan Nicolas tsika tamin'ny herignandro. Tsy hevitra. Nanzany. Anako mahita position-draha agny tsatsaha fô. Magnanso anafa za kofa mahita position-draha. Iya. Essa tegna vola nesastra raha ty manafo. Masala fonda zao vile. Asomba eza misomosoma. Zany tegna. Za hevitra mosomahera igny. Za ko mahita mosomahera tsara be nio. Azoko fô ny filafila hely fô. Tsy olo parany tsara hely izy amin'ny magnano mamilafila igny. Azoko fô igny. Wow, kama uko karafu chima jungo. Chezo ne wunu kuni karakoor zan. Ki mo bonda har. Iyo problem. Taw ko ya, tego ma problem. Mis baya vil zembad kine kawai. Zinke tsy magnano filafila helenage fô. Zany na tsamba mahita hevitra tokony kanisy mosy mahery. Anda sambuli zay pezani tokony mahita so. Ambeka kizanguli za hapo. Iya. Zay mo ambes na kitsela za tsay. Ambes apa? Ya ambes na kit. Iya. Arza sumare tutuksi le kito. Ya. Wah, sala vola zala tsisay. Sastra ari vola. Misy apel tonga. Ué, karakol. Ari? Karakol. Tira bis marsinda. Iya, tantare. Iya. Misy gong za mos mahezigny sa ko retin si karazigny. Raha mbo vitantsika eky zany. Iya. Sana ko mos wanga volan hely var fotsiny variva zala fô. Zegny azy la retintsika. Iya, tsy magnino za. Ino mo tegna problème nazy io? Resiko de voyable tegna ilagna amiraha. Iya, tsy magnino zany. Atantsika zany izy kofa zany edy vola malaky baka zany. Iya. Ok zany, miambigny za. Za zay fa hioma. Iya. Ok. Ya. Ok. Ya, ho avy agny zay. Ya. Ok. Mbota kory kaikandro zany niany. Ya, ito miambigny zare. Latsika vego magnano. Ya. Ode. Mandusu. Bom, misy raha diany amizay zany nrita fanojingazy tawany. Amizay mo akato izy misy olo izy mahay izy. Zany izy mampandeha tao. Zany tsara. Afa zap tantaraky ana fô. Anao mbalo viala tam taonisi ana tany. Afa hiky raha jiaby diana afa hiky. Io istoyato magnanzany tany raha to. Tsy mila tantara igny. Fa hiky raha jiaby diana. Fô io vitantsika zany. Ko resaka ahody vayavile na ahody maloha. Vitantsika loatra raha jiaby fô melohany hagnameziko hody ana le tegna masigny zany. Amin'ny asany masigny to yato. Iya. Somary misy raha zakoily aloha mikasiky anao. Raha solo somary misy raha zakoily. Iya. Zay zany efa ho metsara le tegna zany Kofa hena zany tegna pare zany. Aya. To tapahoro hely zavantsika azy. Tapahoro magnan'igny. Aya. Iya,
Izy tobaka zany araka ny voalazan'ny karata atao iato tegna tsy maintsy ho azonao le vaiavy io tsy maintsy ho azonao izy fô izy io somary miavonkavo baka zazy vaiavy io fô tsy anaty tiany mahatonga azy miavonkavogno fô misy raha tegna mbola mila tsy maintsy arinigny hely amina satria atsika zay mizaha karata atao avake koa tô ndraiky tô hoagny mitovy zany le nombre le isaka fa le raha agnatiny tô ndraiky koa mitovy amin'ny tô ndraiky tô reto zany raha tegna migodagna anao magnanjany koa tô ndraiky tô zao mitovy le ambony eto fô le ambany akato tsy mitovy tô ndraiky tonga de mitovy dikan'izany mila alantsika zany reto sakantsakagna jiaby ohatra hoe tô ndraiky tô zao mandeha mahitsy raha jiaby fa tô manakagna azy ary tô ndraiky tô koa de tokony handeha mahitsy fô misy raha manakagna hely fô raha jiaby regny zany mila tegna alantsika fô iko hafaka antsika raha jiaby reo anao na mbala magnano mbala tsara azy fa izy efa magneky edy zany fogna zany problème zany hatreto zany ny tsy ampiresavana ivaiavy hilahilao resaka raha magnanjany zany tsy nazakana azy hatra zay afa misy fotoagna vaiavy taonako ndraiky mangala hono afa ndraiky hitanao izy mahitana vilavitra ndraiky mifogo moe hely fô izy anaviko fankoragna aminazy izy efa miavogna edy zany ndraiky mba hotany ohatran'izay moa zany baka misy raha manakagna avy amin'izay zany halagna izy io avake amin'izay ndraiky angala le fanafody zany asy tokony ohatrinako mahavita jiaby zay zany izy tobaka malôha voalohany anao malôha magnapitra hasigny hely hasigninjareo ato fô nagnitebaka zigny tsy koadinantsika magnapitra vola hely malôha anao aloka za hanomogno raha jiaby zany magnapitra vola hely malôha fô atao vola manambady fô vola manambady fô izy zay fogna ny tegna mahamety azy izy tô ny tegna fanaovanay izy tô iato izy koa mangala raha jiaby aminato satria mafy izy tô ana satria naloha fa tegna tsikotokan-tragnoko nihinareo tegna tsikotokan-tragno izy tô fô izy io avy ty zany noho ny raha be aminare zany mbola tsy voamboatra zany le karazany raha manakatsakagna aby natady volanabo sakaran'izy noho izy mbola tsy voamboatra zany misarika raha ndraiky sakaizana tô zany raha volagny raha tô iato tsy zany volagny izy tô fa zareo zany raha volagny raha tô iato ke hangalantsika raha jiaby re zany mbo tonga raha jiaby atana zany handeha mahitsy vola eo amin'ny fitopolo sy fito arivo sy fito aligny sy fito hetsy zany mahafaka jiaby zany niany saky nanganagna tagnana fô lavonava iavy tsisy olagna ary tsy tafialanao eky zay lalahy manjengy azy faranaky tsisy hitany tsara fa nao edy magnamia toky za mbola tsisy nanegny raha magnanjany matokisa ana fa tsabogny zany ohatran'izay zany baka tegna tsisy vandy ohatrany koragna anazy zany tamy vaiavy raiky ny raha talôko le sakezanaha avenda fa tegna raha manakagna zany edy nampisaraka zay le vaiavy tegna tiako fa izy nisaraka zany raha mbo tsy anjara zany amin'izay misy vaiavy raiky le tiagna atao agny mamila fila mahazany milambo ikopoko ilay hono zany tsabontsika zany tsy magnino zany na izy tô ndeko mbola volagny tsikidy tô iato misy tô le zalahy diadireky ary izy tô tegna olo tokisana izy tô fô zalahy io mamely hely anazy io mamely hely anazy tegna tsara misaraka zay raha vileziny hely anao anako ndraiky misy koa azy nahono ary ndraiky mandehandeha miaraka midiaka kony alevilevy hono mo raha toy fô namody viankony somary tsy de tompony tegnana loatra fa navileziny hely anao amy resaka toaka ndraiky tady vola fô ndraiky milezany anao ke raha magnanjany manjary legnilegny hono izy tô fa i ndraiky afaka antsika raha jiaby zany miborigny raha jiaby re izy koa fa voamboatra antsika zany io izy koa afaka tegna pari zany ke magnanjany tsabotsika zany fa zany diagna anaovantsika azy homanina vola jiaby reny ihany de mimpody atao ianao afaka efatrandro fô vola jiaby re zany homaninao ambelanake zany vola jiaby reny ihany afaka efatrandro anao mipody atao ataovy andro tsara ataovy andro tsara fô aza atandro ratsy loatra satria atsika boka angatikany tsara mila andro tsara zany atsika mangala raha jiaby ke mila mipody atao zany anao amizay andro tsara zay zany anao agnamboarantsika raha jiaby fô anandraiky magneky fô io tsisy olagny
Ya. Izy moa tsy mbo misy ody hila mizana zaha mipody atao amin'ny afaka ifatrandro zany sa mizana zazima sa ya izy baka magnanjô somary sarotsarotro ndraiky edy hodinao fa izy ndraiky anako mahavory hody jiaby regny maloha izy raha tanao tsy maintsy tonga amin'ny ilavanao azy ahody voalohany alainao sorato tsy ahadignanao ahody voalohany alainao telefôny anao mila mizaha vazigna requin vazigna requin tegna vazigna requin zany zavana ave faharoa mila mizaha masomboe bala ngale mena tegna mena masomboe balagna ilany gauche masomboe balagna ilany gauche TV mizeny masomboe balagna vazigna requin avakeo anao mila mizaha raha be doko mbo karazany fanaritagna izy toy mila mitondra masitena malogno amalonjozaka igny zany ndesinazy re telo ndesina auto ankamasina azy anandraiky mandazy fagnanao ave nifimpoza lahiny zany raha ndesina jiaby avy agny iregny jiaby regny zany ankamasiniky anaovanao azy tsisy olona hitantsika magnanjany zay doko sotra nitsidiky fô hato fô zaho miambiambigna amin'ny raha jiaby zany lelahelaky nandehanako tamoasy araiky tegna mahay na zaho mba tsy ndriky misy raha mivolagniny taminazy efa direct hainy raha diako letra zaho miala tragno fa tegna mahay marigny izy na zaho ny afaka efatrano zany tegna mipody atao ndesigny mbola anazy jiaby miandro zany transférigny aminazy igny niatao amizay ndraiky mamompogny le fanafody jiaby le mirahany regny afaka efatrandro amizay minday izy mandeha tao mahavita jiaby amizay Tsista petraka magnara-maso ereny voliko mbola voavita tsy elany zoera magnofagna mazava ho azy ndraiky fa tsy tombotsoan'olo tokagna fa mandrelo tsy mba mandriragna zegny naviako sahiragna tsy magnina iampiasako midilagna satria eto tsy zaraiky votihinagna manafo jiaby manasa vava wera mbeka hotiany zaza ao misy tegna lailay mapaza mafiana zaza raha bolagny fa mikinkinkinkin mandrakotra fa tsy milela te